Musilikana sai khongna phayei kamini lukurok bai manjagei romui tonu jakha tai kamini lukurok bai bini yago tam tong tam kwrui chek khaipruke bini yago bithi petaro khsujak mankha kobor haiyengei lama lama berai tongo thiaba sojokma khangke cherai rokno phacha kromuyei bithirok charwei kini mohiki kidini rok dalangjagui tongmani norok khanai tongna khapani dakhdai bukhukso o pati mung thai hingke Udaipur Gamaria para hanai sing sawi makha koktoman bisingtei kamini lukurok bini riwo tam tong tam kwrui bebengno chek khainai phuru hingke cherai rokni pen chikon chikon koyekta mankha tai libistirok mankha Musili kalano kok sengpuru hingke bo kok kobor sawi tongo kaisa kok phono thike saya ailang kuilang kok sawi tongo bo hingke tai bini sako bujangmani mari dagrok bo mankha phaidi hingke khapangni dakhdai bukhukso norok o manplino kisa nai nei laidi ang nong logi tongo kubilang ma tv no tuinai Joel Deborma hambai guys man na nadi ne musi pai manza Reebok 35 Reebok na kemudian Reebok sa sendiri mana semua napa ini naraya kau muka enta okey kamu bicara kita no polis tu kalau kawan itu kan hah kau boleh ke kerja sini para